Hola, ¿qué tal? ¿Y esa caja la trajeron ustedes? ¿No? ¿Oh? ¿Tú? Ya sé, les voy a contar un cuento donde hay una cajita. Allá por el tiempo en que las culebras andaban paradas y los animales hablaban, había una vez una selva muy lluviosa. Oh, esto no parece una selva, ¿cierto? En la selva de la lluvia, al caer la noche, la luna empieza a salir. Cuando el sol se va a dormir, todo está oscuro, es tarde ya. La luna empieza a brillar. Es la luna, luna, luna. Ya se habían ido todos los animales a dormir cuando de pronto algo se oyó. Era como el rumor de las olas o algo así, pero no. Era un llanto que venía desde una cajita abandonada. Uno a uno los animales se fueron despertando. El primero que se despertó, a ver si adivinan cuál es. ¿Quién se alimenta de bananos, baja los cocos que ves, tiene los pies como manos y las manos como pies? ¿Quién es? ¡Sí! ¡El mono! El mono se acercó hasta la caja y le preguntó: «Oh, ¿por qué llora, chiquitín?» Y desde la cajita una vocecita respondió: «¿Por qué? Porque tengo frío». «Oh, no te preocupes, yo te traeré una mantita, eso te dará calor. Y así dejas de llorar y ya verás que pronto te dormirás». Y así fue. Pero pasado un ratito, ¿qué es ese ruido? Otra vez lloran desde dentro de la cajita. Esta vez un poco más fuerte. ¿Quién se despertó esta vez? A ver si adivinan quién es. ¿Quién es loco por la miel? Es perezoso y goloso. Sin duda que es él. ¡El oso! ¡Muy bien! El oso se acercó hasta la cajita y le preguntó: «Oh, ¿por qué lloras, chiquitín?» Y desde la cajita le respondieron: Porque tengo sed». «Oh», dijo el oso. «No te preocupes, yo te traeré un cuenco con agua fresca. Eso te calmará la sed y ya verás que pronto te dormirás». Y así fue. Todos volvieron a dormir, pero al cabo de un rato, otra vez lloraban desde dentro de la cajita. Esta vez se despertó uno que es como un gato grande y rayado, que siempre anda feliz por la selva cuando no está enojado. ¿Quién es? Sí, el tigre. El tigre se acercó hasta la cajita y le preguntó: «¿Por qué lloras, chiquitín?» Y desde la cajita la voz le respondió: Porque tengo miedo». «Oh, pero te traeré un peluche que te haga compañía. Ya verás cómo se te quita el miedo y así pronto te dormirás». Y así fue. Pero al cabo de un rato, de nuevo se escuchó
Alguien lloraba desde la caja. Y esta vez lloraba fuerte. Una elefanta pregunta: ¿por qué lloras, chiquitín? Y desde dentro de la caja la vocecita le responde: ¿por qué? ¡Mamá! Tranquilo, chiquitín, ya volví. Tranquilo, te daré un beso de buenas noches y ya verás que pronto te dormirás. Arrurru, mi niño, arrurru, mi sol, arrurru, pedazo de mi corazón. Así, al fin todos pudieron dormir. Pero al cabo de un rato, algo se oyó. Todos los animales se despiertan y todos miran a Chiquitín. Pero no es Chiquitín quien llora. No, no, es un niño del poblado cercano. Chiquitín entonces dice: ¡un beso! ¡Un beso! Hay que tirarle un beso a ese niño para que pueda dormir. ¿Me ayudan a tirarle un beso a la cuenta de 3? ¿Sí? A la 1, mi fortuna. A las 2, el reloj. Y a las 3, beso es. El murmullo de la selva los arrulla y los animales se duermen sin darse cuenta. Algunos roncan. Otros sueñan. Para que estos animales se puedan ir a descansar, ustedes tienen que soplar. Y así, narrando y soñando, esta historia se fue acabando. La lluvia de la selva se la llevó. Cuando la vuelva a encontrar, se las vuelvo a contar. Para irme, vamos a pedir, como siempre, un deseo al cielo. Levantamos la mano, estiramos la otra al frente. ¿Tienen su deseo? ¿Sí? Yo tengo el mío. Lo atrapo, lo doy vuelta, le echo llave, que suene clic, clic. Y guardamos ese deseo en nuestro corazón. Muchas gracias.